Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye li Dios aj rahonel ut aj toq'ob'anel u. Li qaversículo naqataw sa' li hu Isaías capítulo 49 versículo 15 ut naxye Ab'anan ma wan tab'i' junaq na'b'ej nasachk sa' xch'ool li xk'uula'al malaj naxkanab' xraab'al li tz'aqal ralal? Usta jo'kan naxb'aanu junaq na'b'ej, a'ut laa'in ink'a' tatinsach sa' inch'ool. Naab'aleb' li qas qiitz'in li neke'tzolok chirix eb' li na'leb' jo' li rahok ut neke'xye naq junaq li poyanam li tz'aqal re ru tixnaw k'oxlak ut moko taaxik ta li xch'ool malaj tixk'am ta rib' chi xb'aanunkil na'leb' rik'in li reek'ob'aal xb'aan naq wan naq neke'chal ch'a'ajkilal sa' xk'ab'a' a'in. Ab'anan li Qaawa' Yos kooxyoob'tesi rik'ineb' li qeek'ob'aal. Ut jo'ka'an ajwi' a'an, li Santil Hu naxye naq a'an naru ajwi' chi reek'ankil li jo' rahil malaj jo' xsahil li naqeek'a ajwi' laa'o jo' poyanam. Usta naab'aleb' li neke'xyal ajwi' xq'eheb' xch'olob'ankil li xnimal xrahom li Qaawa' Yos, maajunwa tooruuq xnawb'al jo' nimal tz'aqal li rahom a'an chi moko xtawb'al li xb'isb'al li xrahom li Qaawa' Yos rik'in li nakatxra ut nikinxra ajwi' laa'in. Ut maajunwa ajwi' tooruuq reek'ankil jo' chanru naq naqeek'a laa'o li rahok jo' naq nareek'a li Qaawa' Yos. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye naxq'ax li xrahom junaq na'b'ej. Li Santil Hu naroksi naab'aleb' li eetalil yal re xyalb'al xq'e xch'olob'ankil chiqu jo' k'ihal li xrahom li Qaawa' Dios sa' qab'een. Ut jo'kan naq naxjultika li xrahom li na'b'ej rik'in li rahom li nareek'a li Qaawa' Dios qik'in. Ab'anan naqanaw ajwi' naq li xrahom junaq li na'b'ej, jo' naxye chaq li qaversículo sa' li Isaías 49:15, maajunwa taqataw ut maajunwa tooruuq xjuntaq'eetankil li xrahom a'an chirix li poyanam. Ninnaw naq li xrahom li Qaawa' maak'a' roso'jik ut li ruxtaan ink'a' nalajk, chan sa' li hu Lamentaciones 3:22. Jo' ak xqab'i chaq naq li xrahom li Qaawa' Dios najuntaq'eetamank rik'in li xrahom li na'b'ej. Ab'anan naqanaw naq a'in numtajenaq wi' chik, naxq'ax li xnimal xrahom junaq li na'b'ej, li xrahom li Qaawa' Dios chiqix laa'o. Sa' li hu Jeremías 31:20 naxye, Li Qaawa' Dios k'ajo' naq nokooxra, jo'kan naxye li Santil Hu. Naq li Qaawa' Dios nakooril jo' jun li alalb'ej, chan, loq' cho'q we laa'in, a'an li walal q'axal raaro inb'aan, us ta ninq'us chi kaw, ab'an junelik wank sa' inch'ool. Namayok li waam chirix, nawil xtoq'ob'aal ru ut jwal ninra, chan li Qaawa'. Jeremías 31:20. Us ta laa'o rik'in li xyib'al ru li qana'leb', us ta naxnaw naq moko tiik ta li qayu'am chiru, moko naxkanab' ta qaraab'al li Qaawa' Dios. Naxq'ax chixjunileb' li k'a'uxl. Xqak'e reetal naq li xrahom li Qaawa' Dios juntaq'eetanb'il rik'in li xrahom junaq li na'b'ej malaj li yuwa'b'ej chirix li ralal. Ab'anan xqab'i ajwi' naq naxq'ax ru chixjunil a'in. Mare wankeb' ajwi' li qas qiitz'in li ink'a' te'xtaw ru a'in. K'a'ut? Mare ink'a' xe'k'i rik'in li xna' xyuwa'. Jo'kan naq ink'a' neke'xnaw chanru naq narahok junaq li na'b'ej li yuwa'b'ej. Ab'anan, k'aru chik aj ik'in taajuntaq'eeta laa'at li xnimal xrahom li Qaawa' Dios chawix. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.